Alor, kouma ou kone, mo ti ekrir le bureau du directeur des poursuites publiques en ce qui concerne l'affaire de private prosecution. E mo kapav dir ou ki le directeur des poursuites publiques inn reponn mwa rapidman pou li fer mwa eta de de soz. Enn, premierman, li pa korek ki nou zwenn, nou ena enn meeting, parski li pou kree seki li mete ladan, enn clear perception of bias may be created in the mind of a fair-minded observer. E pou sela, mo totalman dakor, parski le directeur des poursuites publiques, so biro pou et apele a donn so konsantman pou enn private prosecution. Me li inn atir mo latansion lor seksion 4 e seksion 5 du Criminal Procedure Act, e osi li inn fer eta de bann zirispridans, notaman le ka de Edatali e Glover, une affaire de 1994, Lakour Siprem, kot ti ena enn minis ti et pourswivi pou private prosecution. E de ce fait, nou met enn lekip legal ki pe travay lor le pwin de drwa. E se Met Youssouf Mohamed, Senior Counsel, ki lead le team legal lor ki nou pe travay lor bann pwin de drwa ki inn souleve par le DPP. Alor, zis pou mo fer ou konpran tre vit, an enn langaz pli sinp, la seksion 4 e 5 du Criminal Procedure Act, li koz seki nou apel enn pourswit par enn aggrieved party, prosecution by aggrieved party, kouma ou pe trouve lor lekran. E li dir ou, in any case of crime ki triable before the Supreme Court, the Director of Public Prosecution may, on the complaint of an aggrieved party, institute a prosecution on behalf and at the expense of the state. Alor, la premie soz, se ki ou bizin enn aggrieved party. E apre, biensir, la deziem soz, se ki ou bizin kone ki prosedir pou swiv, devan ki lakour pou ale. Alor, si par exanp, pou al devan District Court, ou pa pou bizin fiat du DPP. Fiat du DPP vedir le konsantman du DPP. Me par kont, si ou pou al devan Lakour Siprem, lerla neseserman ou bizin le konsantman du DPP. Alor, mo kapav dir ou, seki inn pase diran le weekend, li pe ed nou du kote stati kom enn aggrieved party, parski mo pe trouve lor Defi, ena enn lartik ki inn pibliye yer, Comité central du MSM, Pravind Jugnauth se serait expliqué sur Angus Road face à ses troupes. E ladan, enn ti bout, ou pou trouv li lor lekran, li dir, le PM aurait également parlé de l'un des reçus présentés par le leader du Reform Party. Me mo kapav dir ou, li pe fer mwa vinn enn aggrieved party, parski mwa, zame mo pa'nn prezant okenn resi de okenn peyman de Pravind Jugnauth. Alor, de ce fait, mo'nn osi remarke ki ena enn radio prive ki yer pe fer enn propagann extraordiner, Roshi Bhadain pou et pourswivi par Pravind Jugnauth. Be mo pe atann, e mo bien kontan ki li pourswiv mwa, parski li pou donn mwa mo status as an aggrieved party. Ke se swa an term de aggrieved party ou de semin ki bizin pran pou enn private prosecution, sou lalet du DPP ki inn atir mo latansion sur sertenn seksion de lalwa, mo osi bizin dir ou ki a Moris, nou ena enn nouvo lakour, enn Financial Crime Court, ki fek set up, dan lalwa ki fek vote dan parlman, e sa, se enn divizion de Lakour Siprem. E pou sela, neseserman, se le DPP ki est le seul maître à bord. Alor, nou pe travay du kote legal, le konsantman du DPP est nécessaire, le DPP est le seul maître à bord, se kot nou'nn arive ziska ler, e mo pou kontigne tenir ou okouran dan le kouran de la semenn, lor kot nou'nn arive avek lafer de private prosecution.